Gayon, Gayones. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning hirit, Henry M sa bingkion. Tutok lang sa DCGB, Punagas Tabanggi. VP Henry ka DCGB and Idol me. Yo! Good morning, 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 good morning. Come on, everybody! Good morning, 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 good morning. Kumusta lamang po kita, gabos? Kami po nagkalaom na kabugabos ayos. Sana po kita gabos happy. Asin po maugmang alaw. Sabi nga ni happy na maugma pa. Good morning po Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Kumusta po ang satuyang aldaw? May mga birthday ngunyan. Haberday, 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 haberday. Kumusta lamang po ang satuya na mga aldaw? Good morning po Kabikulan, mga Bicolano sa manapartikan mundo. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa pag-aaga. Kumusta po ang satuyang mga may birthday ngunyan? Haberday, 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 haberday. So may mga travel ha. Ingat po kamo sa mga pagmamaneho ha. So mga travelers natin in the morning. So mga gusto tabing magpaabot ng greetings, mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Ronald Baldon sa tuyang partner sa Newsroom News Director Mardel Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Siringman sa Manibela, Boy Mata. Good morning! Hello, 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 hello. Hello, how do you do? Ano po ang satuyang mga buena manong bareta sa pag-aaga? Sige po sa DCGB. I know you want me. Basta Morning, Henry M. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Henry M. In the morning. Rumba, rumba. Ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la boca grande, dale, ponte a jugar. Sige. Tingnan natin ang mga balita sa pag-aaga. Yan ha. Henry M. Gabi muna ni Paring Ray. Good morning, Pari. Ang gabos na the word of God is like a two-edged sword, which is living and effective. Hebrews 12, 4:12. Thank you, Lord. Blessed Thursday, everyone. Salamat, Pari. Ara mo na, Pari. Likewise, Pari. I love you, Honon, Pari. Ah. 1, 2, 3, 4. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Kumusta lamang tabian sa tuya na Que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. pagkunta nag-upload si Alright, sige. Mga tugang unipan sa tuyang mga may pigapodan si kas bago pang-upload ini si Karen. Madali lang ta ano yan. Real fast, that's what it is. With Di ko kaya nasimbag kasabog. Nagmamaniho ako padigdi sa DCGP. everything in hip. Karoon no tabi nalko ng tuy pagabot yan sa imo. Takauron ng tabi. Night. Mientras tanto, You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner gozar. Tú tienes la
Alright, oni po mga tugang ang mga bareta. Mattress we can lay. Baby, I don't care what they say. I know you want me. Albay Electric Cooperative. I know you want me. You know I want Mga tugang, ipinag-reschedule ang eleksyon para sa me. You know I want you. Board of Directors. Mga tugang pagkatapos kan 2025 elections. Inan sinabi ni Aleco Member Services Division Chief Joanna Kendi Apostol sa DCGB News sa programang Ale Connect pagkatapos na ipinag-schedule o nakatalangot ang schedule sa maabot na Nobyembre 30 alagad pinag-postpone dahilan sa daimang kinag-file nin Certificate of Candidacy pangyari dahil na kinagka-interest na maging miyembro mga tugang kan Board of kahit topic kahit to dakulo nagka-interest ka ni ngunyan tabi di na kinagka-interest ng persona sayang pinagdawanin doon na ang pag-reschedule kay next year iyo po ang may kinaraman pagkatapos kang 2025 national and local elections. May kinaraman sa National Electrification Administration Memorandum number 24-43. Ang memorandum may kinaraman sa pag-suspend kan gabos na district elections as in Alwal General Membership Assembly sa maabot na 2025 national and local elections. Talaga may problema. Damn, he's hot. Ay problema. Dahil na kinagaka-interest mga tugang na magtuwang bilang Board of Directors tabi kan Albay Electric Cooperative. Mientras tanto, You know I want you. I know you want me. You know I want you. I know iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Buena manong bareta. 3, 4, rumba. Ang solusyon na nahiling kan mga experts may kinaraman sa problema sa trafiko iyon maghanap asin magkuha mga tugang nin mga experts hali sa University of the Philippines para maadresan daw ang padagos na nagragupon poon na congestion in traffic sa Legazpi. 305. Sinabi sa DCGB News ni Councilor Luis Gutierrez, Chairman Committee on Public and Energy, na kaninot pang taon 2023 pinagpursuan siring na bagay. Alaga dahil daw ini nagmaterialize. Kung kaya sa ngunyan, ipupursigaray ang siring na bagay, tangan ina maaraman kung anong pwedeng gibuhon, may kinaraman sa traffic problem sa Legazpi. Yung mananggad Pero gari, makapiling ng paggiribuhan pagi, maski da ipaso, maski da ipasokwan, maski da ipatabi so maski wala patabi so maski wala pa so maski da ipaso mga taga UP, baka pwedeng gibuhan na mo ng pagi, makakaya mo nga din pag-istoryahan. Ay, nako. Anyway, hello, good morning. Alright, yan po ang mga buhay naman ng bareta, mga tugang in the morning. Dito po sa DCGB. Henry M. Okay, alas 5:20 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB sa inyong programang Morning Hirit. Ngunyan po daw, basahan ta mo na sa mga early texter ta, mga tugang in the morning. Good morning, Henry. Pabati po, belated happy birthday to my cherry bunch Chan Liol kahapon. Di akon nag-text tawara man ako load. Sabi ni Rhea. Sige, good morning. Happy birthday po kay Jared Moral from Papa and Mama. Good morning, Tabi. Henry M. Sabi ni Benji Dapugi, kumusta si Manay Agnes Mape? Na habang tumatagal lalong gumaganda. Melanie Agahin, Rachel Capili Asejo, Cora Realubit, Ma'am Amada Esplana, asin Vilma Marquez. Good morning daw kay Monte dyan sa budget office. Good morning man sa mga taga nakatotok sa DCGB. Sabi ni Madam Melinda Wee. Happy
Alright, ito, sandali lang ha. Happy birthday, Sir Hen. Sa kuyang pamangkin na si Nicole Ria Espinosa. Happy birthday po. Yeah. Migo, good morning. Sabi ni Jonas Rosal. Maray na aga po sa saimo. Good evening, Tabi. Ay, ibay ni good evening pala ini. Oh. Okay, sige. O, digin na mo na kita. Good morning sana. Yan, ha. But ma'am, Good morning. that will always reminds us of you. You're growing older, and yet your image is still the same. Pakibati po ako sa aki ko na happy third birthday. Tama ba ito? Happy third birthday, Ziana Kate Malate sa Barriada Legazpi. Ngunyan po na aldaw. Salamat and God bless always, DCGB. Very good, ha? Sige, good morning, Tabi. Sa mga taga Barriada, ha? Happy birthday kay Ziana Kate Malate. Alright. Okay na, wala na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Good morning, Ate Marcia. Sa mga heritors, thanks God, we are in good shape. Just, what you say hello to inform you that Mama Paro had a successful operation out of the hospital yesterday. She miss you, thanks God. Talaga? Uy, Mama Paro, get well soon, Tabi. Yun, got home, sweet home na siya. Take care. God bless. Talaga? Oy, Mama Paro, get well soon, Tabi. Magpagaling tulos, Halik ka pala sa pig-apod na successful operation. Yan. Sige, Tabi. Good morning, Tabi. Ate Marcia, mabuhay. Good morning, Tabi. Ate Marcia, alright, sige. Okay na to, wala na. Nabasa ta nagabos sa mga early texter in the morning. Didi po sa DCGB. Nasa linya, mga tugang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kasabay si Jimmy Nasalita. Jim, good morning. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa bungkaras kan sa tuyang mga istorya nagpapararani na ang katotohanan sa 2025 election period kung saan importanteng marayan informasyon na ini sa karaman kan mga botantes magin sa mga politiko kung saan kaso hapon nag-aparisir sa liga ng mga barangay meeting sa Banuan kan ginubatan sa panginot ni punong barangay Ando Namya an election officer kan ginubatan Mr. Rodolfo Ramirez asin ipinasabot sa mga kapitan na an Comelec, mga taga Comelec mapuuna naman na mag-relivot sa 44 mga barangay kan ginubatan an katuyuhan magdemo sa bagong machine naggamiton sa eleksyon na yung pig-apod na automated counting machine o ACM. Yan. Anhagad sa mga punong barangay Tabi BP, tabangan ang Comelec pagabot sa pagpatipunin mga residentes. Iyo an maatindir kan pag-demo kung paano ang pagboto gamit ang makabagong ekipahe neyo an ACM Tabi BP. Ang province-wide culminating activity manungod sa pagdidemo kan asin pag-familiarize kini sa mga maburuto yan sa Busing sa Bio December 2 BP. Target kani mga estudyantes. Gabos na election officers, gabos na automated counting machine, iyaon yan dyan ipapahiling and i-demo sa mga estudyante and pwede man sa mga tagaluwas maghiling ka nasabing aktibidad yan sa Bicol University sa Puseng Tabi BP. Diyan. Then digdi sa Banuan kan ginubatan December 3 sa Morms
isa sa gibo Aha. mapuon tabi an manungod sa bagay na ini. Ayun. Dagko niya to ang mga importanteng bagay, ta importante mananggad an informasyon na pinaabot ka sa hapon kan election officer kan banuan kan ginobatan na si Mr. Rodolfo Ramirez. Automated counting machine na. Medyo mas mabilis siya. The only problem now, i-inform ko po kayo na dati kan 2022, ang kada klase, yung polling center yung binobotohan, dapat ang maboto duman 800 lang dapat. Dati, 2022. Ngayon po, 1,000 na. So, ang voting time natin is from 5 a.m. May ano na kayo ito? Wala na pa yung May 12, 5 o'clock in the morning to 6:59 in the morning, exclusive for the vulnerable sector. What is that vulnerable sector? PWD, senior citizen, and then yung IPs. Pero halimbawa ang PWD, ang mga meron yan, ang IP sa yan tatlong yan, may assistor, pwede na rin sumamang pumoto. From 7 o'clock up to 7 o'clock in the evening, regular voters po yan. Kaya ang haba po ng voting time natin. Pero, may magque-question naman dyan. Ang iniisip nila from 5 o'clock to 6:59 in the morning is truly for PWD, yung lahat ng vulnerable sectors. Paano pag bumoto ng alas 9 na ng umaga na? Pwede pa ba sila makaboto? Of course, priority pa rin sila po doon, ha? Malinaw po yun. Ngayon, ang concern ko po dito sa inyo, uunahin ko muna, baka makalimutan ko po, ang campaign period natin is March 28, 2025. Ang election period natin is January 12 to June 11, 2025. Ang concern ko po dito sa inyo. Yun na yan tabi BP. At ang buo nun ang burutuhan. Ready na ano? Ready na. Tama, Jim, malinawan alam ko sa na. paliwanag. Hindi ko na. Tama ba so na may part kayong putol-putol ka sa bago? Ang ano nga ning oras supon kan pag voting time? 5 a.m. to 6:59. Yan, para duman sa mga- sektor ito. Para duman sa mga PWD, senior and citizen, and IPs. yan. Oh, gustong araw ka tong oras, tamalipot pa mo na baka masyadong mainit. Pero kung may naglamaw na senior citizen, PWD, Oh, senior pwede. lagi matangay alas 9, alas Pwede. 10. Pwede. Welcome pa man giraray sinda. Yes, oh. E basta importante, so itong 5 o'clock na ito, so mga PWs mo na mga seniors, mag-atab, okay na yan. Pwede Diba? na. Yes, Kaya mga After kan mga 7 o'clock, ano na? 7 o'clock sa Di pag 5 to 6 baga, di ba? 7 a.m. to 7 p.m. Butuhan pa yan. Yes, duro-diretso, di ba? Matindi. Magayo Matindi na. ang coverage. Ako kayan man. Kaya lang, grabing sakripisyo naman kan mga teachers. Baka mahal-mahal naman sukwang kayan. Iyan ang pagururo ng takaan. Kung mamuya pa sa mga mga teachers ka na. Sundog Banggela City, may butuhan pa. Actually, di man, pwede magsayo man mga teachers. May mandato na sindan ma-serve. Amo. Di ba? Rugado kita. Yung doon alas 7. As early as mga 4 o'clock, 4 a.m., under ng radyo para mag-cover ka anta. Ay, Alas 2 pa sana, alauna, ano mga teacher ka, nasa luwas na para maghakot kang balo, kan hindi na BCM. manining. Gari ka man sa nag-abang ang kibagyo. Ata yung nga ni, ata. Oh. Although sa mga BCM, ano nga na po kaan? Counting machine? Iyan, di dira na baga ki-advance yan baga. Advance. Advance. So mga paraphernalias, iyan ang idadarahong kan teacher pag duman sa eskwelahan. Ito ang talagang, kung assign ka sa harayo na barangay, bako na alas 11 pa sa namag, salayaw ka naghahalat sa kumili kang mapinadadarahon mo duman. Di ba? Okay. Pero okay man, at least lamang so mga seniors ta, nakakabutong atam na bako pa masyadong mainiton. Pero ini sa May 12 ini. Iyo. Pero may 11 na banggi ka ni, so automated paipit, pwede nga muna nakalatag na. Asalin ko nga, alas 10 pa sana.
Pizza G's pa. Automated pa ipit? Automated pa ipit. Iyon na. Ako, selling ko, si Mana pa yan. Gusto mo mapadakop ka? Oh, di ba? Iyan ang abangan ta. Kung ano man ang pagdemo kaan. Paano ang pagdemo kan? Kung nga magmeriting sa kampo kan mga kuan na araw nga kaya ng pag-deliver. Kung arin man ang culminating activity kaan. Okay. Iyan ang dapat na maisihan kan publiko. Yeah. Ini sa kumilik ini. Oh. What about sa mga politiko? Yeah. Iyan ang dapat. Di ba nang pigaan, nakakaisikan sa mga leader? Matangon yan, Jimmy Baga, na mo sa latest Baga. Pigutugutan na kan Comelec na ang kapitan magsabay sa kampanya. Amo na. Sa kabaga. Paano na yan? Oo. Pangyari Yan, sa mga PBB madali na, nagrarani ng kasiraman. Yes. Kaninot ng mga panahon, ang kapitan mahiling mo na dyan sa pagtiripon, pwedeng ireklamo ka. Patagitago pa. Pero ngayon, ngayon, makampanya na ang kapitan. Oh. Pwede na maglantad. Yes. Oo. Ayan. Mhm. Abangan ang mga masunod na mga interviews niya to sa mga taga-Comelec Oo. and sa actual ng demo sa mga buro barangay. December 2, yan sa BIO, Busing. Aha. And December 3, digdiman sa Ginobatan sa Morms. Yes. Aha. Imi na salita di si GB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sige. Mga tugang 5:30 na. O sa mga naghahanap ki trabaho ha, to digwa ko digdi ki trabaho, magantabay ka mo ta. So LCC naghahanap mga tugang ki mga trabahante, sabi ba ito ni former President Digong, naghahanap po ki mga trabahante. Yan so LCC. Taon magantabay ka mo ha. Tabaka kamo kwalifikado na nag-edad nin 18 to 45 years old ha. Naghahanap tabi ki trabahante ha. Mga tugang ang Liberty Commercial Center o LCC Malls, ha? Okay, bueno, 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mar de la Cruz, nasa linya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. VP Sara Duterte as iba pang tauhan, kinasuhan kan PNP. Oh. Anong kaso pa di? Anong kaso? So, pag-ulang kang pag-transfer. Yan sa mga baka, no? Iyan, Okay. Ang kaso ay, manungod sa komosyon na nangyari. Ang kinasuhan, VP Sara, si Vice Presidential Security and Protection Group Head, Colonel Raymond Dante La Chica. Sabi, tinabik pa kayo ni Supulis. Iyon ang pangyayari. Yan, rimate. Mientras na ang sabi, makasumanda si Pipi Sara nin robbery kontra sa mga polis. Tama na wala cellphone? Pinailing baga duman sa Quadcom hearing sa mga video footage na dahi man ang araw ketong nangyari. Bala na sindakaan. Sa kortina, sinagan maguroro? Mientras tanto sabi kang PNP daing na-receiving seryosong patakot sa buhay ni Pipi Sara. Tama na nga sa mga security na arali, binawasan? Wala binago? Kung igwaman dapat duman siya nag-usip sa grupo na inorganizer kan ama niya bago niya naglusad. Takon sa kunyang baga presidente, so PSG ka ito, ginibungan niya na PSC. May kunyan, may ginibungan na si Parado para sa vice-presidente. Dan sabi kang PNP, sobra 300 nga ni ang nakadesignar para kay VP Sara. Ayos. Sige, fight. Malibungon. Ay, nako. Sige. Tanto, Presidente Bongbong Marcos nakaselyo nin mga kasunduan sa United Arab Emirates. Resulta kan 2024 bar exams iluluwas sa Disyembre 13 sigon sa Korte Suprema. Economic managers day na hadid sa mga pangyayari sa politika sa nasyon, mantang Bonifacio Day, day ibabalyo ng petsa sigon sa Malacanang. May mga naghihirit na ang 30 baga, Sabado,
Iyo. Ipon daang 29 para na long weekend. Tama na, okay na. Pero grabe na. Sabi ko man na kanyang, Ah, dahil mahiro. pero grabe na naman ah. Grabe na. Grabe na, ma. Oh, Gali- kay rakmang ka no work no pay. Oh, bro, iyo, isa saro pa yan. Oo. Pero grabe naman. Ang Nakimpo ng Sabado. Atras pang Atas mo Biyernes. pang ano ka ba? Grabe naman. Oo. Yan sa tanto, hirit na military intervention ni dating Presidente Duterte, kinontra ni dating Military Chief of Staff. Oho. Commission on Appointments, kinumpirmar ang appointment kang 22 na AFP officer. Hack big defense ni House Deputy Majority Leader Representative Janet Garin. Oho. Mantang hakapasin Office of the Vice President Budget, pigdataong kwenta na sa PAICAM. Yan. Sobra 60 pulis sa Davao Region, ibinalyo sa ibang lugar. Grabe man talagang pangyari na di. Pon sa commander, Oh. sa mga tauhan. O binaguhan. Oo. Itong ibabag. Ang Okay. iba kan mga ni mapapasiring sa Bicol Region, Yan. Cagayan, saka sa iba pang parte ng Pilipinas. Grabe naman. Makahirak man. I-transfer mo so aling Davao sa Bicol. Oo. Grabe naman na. Bago naman na. Baka ngunyan masanaan, Pwede. bago mag-eleksyon, pagka-eleksyon, paralik ka mo doon. Pwede. PMMC, nagpaluwas ng detalye sa salud ni Zuleika Lopez, asin Gina Acosta. Oo. Dumanda sa nanguna na may pink mamarati pa. Okay. Okay, so si Apollo Kibuloy, ibinalyo na campaign sa Custodia kan Pasig City Jail. Yan. Oho. Okay, so yung VP ang mga headlines nyo na pagkagat at yung POS Enterprises. Hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, i-POS nyo yan, 24/7 konektado kung mas kidaing load. From News Base, sini po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paringman, sa mga headlines in the morning. Dito po sa DCGB. Expand mga birthday greetings na dahil ko pa nabasa ka sa bago. Basaon taan pagkatapos kading report kan pag-asa DOST sa kalagayan ng panahon. Sandali lang nagring mga tugang ang pag-asa. Alright, mga tugang 5:30. Good morning. Miss Alexis. Yes po, sir. Ay, sus ko. Salamat. Untay ka nakaurong ko ngunya na aga. Naugmaon daw ako. Oo. May sinabi sa imo si Jim? Wala man Wala po, man. sir. Sabi ko kay Jim, piganap taga kasuhapon. Nga ako ayon si Juan Alexis. Mamaya, duty na kasuhapon. Banggi gayo do hapon. Opo. Oo. Pwedeng permi ka lang aga mag-duty. Every other week po ako, sir, naka-duty. Okay. Sige. Go ahead, Tabi, sa latest forecast ko niyan alaw. Opo, sir. Bale po ang magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, ngunyang aldaw. Bale po ang shear line ang nakaka-apekto sa sirangang bahagi ng Northern Luzon, as in ang Intertropical Convergence Zone naman ang naka-apekto sa Mindanao. Bale, ang weather na expected natin dito sa Bicol Region ay itong bahagyang mapanganuron, sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong pagburan at pagdaguldol, as in pagkikilat na mamatian sa intirong Bicol Region. Maluya sagkod sa moderatong paros na hali sa norte sirangan ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang kusog ng pag-alon. Bale po, tigatay ang agwat ng temperatura ngayong aldaw dito sa Albay ay maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Ang aldaw ay sirang ng alas 5:50 at tiyan, as in masulok naman ng alas 5:16 sa hapon. Bale po sa ngunyan, wala pong tayong tiga-monitor na bagyo or low pressure area, pero meron possibility po na mag-form ang isang low pressure area
marami sa Eastern Visayas and Mindanao within the next 5 days. So itong likelihood na ito, na itong LPA na possible na mag-form dito sa may Eastern Visayas is low ang kanyang possibility. Bali po yun po ang latest sa ating weather forecast. Ini po si Alexis River ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Ay, salamat. Lo ang possibility ka itong mabilog na bagyo, itong posibleng mag-form. Ayan, okay. Ano ini atis na, makahangos-hangos lamang kita digdi, na dahi kimaraot na panahon na medyo walabig. Bata mapasko baga, di? Opo, sir. Opo. Salamat, Miss Alexis. Opo, thank you din po, sir. Apo, thank you. Mga tugang, iyan po ang latest sa kamugtakan kampanahon. Kasabay mga tugang si Alexis Ruebar. Iyan. Ugmahon daw ako. Papon ka. Kumusta po sa tuyang aldaw? 0928-777-5548, 0966-203-0034. Pero bago yan, basahan mo na kamuki rawit-dawit. May pinadras akong rawit-dawit si Pading Ray Romero, mga tugang si Mr. Rawit-dawit. Kumadet na may apod. Hello? Hello, good morning. Good morning po. Ata na nga na iba. Uy, amigo, pikikilig ka man pag nadagog mo sa Alexis. Kiraman mo. Bye-bye. Pangya, pigparamalit siya na akong paradangog. Tagari nga yung malaing ng tirada mo, ha? Alright. Ang titulo, legal, pero bawal. Yan, ha? Rawit-dawit ni Pading Ray Romero, Mr. Rawit-dawit kan Barangay Tula-Tula. Legal, pero bawal. Sa kabaga, paano na bato-bato sa langit. Inot po sa gabos sa muyang amang Diyos. Pinasalamatan marayon ka sa gabos. Umawon ang ngaran mo pagkamuot na padagos. Tabangi man po kaming mamuhay na matanos. Diyos marhay na aldaw, tabi man pakisabot. Ining rawit-dawit ko sa gabos pag makulog. Bato-bato sa langit, sana daing kulog buot. An iba pinupukawan, tadain nagsusunod. May legal, pero bawal. Kung bako sa lugar, naarog kan squatter na nagpapabakal, mga paratyenda nin sira na nakakaapektar sa tinampo na kapwesto na ipinagbabawal. Apektado man siyempre anyaon sa saudan. Ang nagbabayad sa pwesto, sinda para duman. Pwedeng may apektado kanlansang yaon dyan. Babayaan piglalangaw. Sa kabaga, paano naman? Yupo sinda legal an sa endang trabaho. Uhanap buhay na pinili daing hapot digdio. Alagad sa tabi, tabako sa tamang pwesto para kamo magtinda, ang publiko apektado. Arog kan mga paratyenda ninsira sa tula-tula. Sa mga motorista man nakakaabala, paano kung masabitan ang sa endang paninda na dain nagpigtotoyo, sisayan may problema? Sa ibong kay ni iba pang mga samok, sa sentro kan Legazpi, harani sa saod. Ibang mga driver nakaparada, nag-aapod, nagahalat nin pasahero. Ang traffic nagugubot. Iba-ibang nakaparking sa palibot kan Albay District. Na ba kung tama sa oras, ulang man sa traffic? Kung may okasyon, arog kan motorcade.
parada o iba pang agihan. Sa agihan nagsasarig. Shoulder na agihan na sa tawo sa naman. Inukupar na kan iba, ginibo ng tindahan. O kabanga ka ini, ginibong paradahan. Kan ibang daing garahe, tama daw na natudan. Ang legal na gibo dapat ipaurog. Pero mga bawal, daipi magpaarog. Kaya kita nariribok, tahabong magsunod. Kita napiktado, kanugaling nakakaraot. Nem, tagos ba? Tagos ba? Pangyayari. Tagos nga ya, boy. Saka mga, bako natumbok ni Padeng Ray, ikanan tunay Padeng. Salamaton tabi sa imo. Ikanan tunay, the best. Iba gani. Mareklamon pati kitang mga tao. Grabe pat ang reklamo ta. Mga tugang na mga tao. Pero kita mismo, kita sarawayon kita. Awinda. Good morning, Paring Ray. Mabuhay. Alarmario, nasa linya. Good morning, Paring Al. Kamin. Good morning. Ode, hello. Yeah. Minute bid, kansangunian panlalawigan, ang tali. Kan sarong taga-barangay Gapo, Daraga, na nag-sixth placer siya sa ginibong Forester Hello? Forester Licensure Examination. Opo. Madali, malipat daw ako tabi, madali. Sige. Gira may problema ang gamit ni Paringal. Nataan ta nagwara yan, tabi Ronald. Gira may problema. Sige daw, lipat to tabi kilinya. Okay. 15 bago po magabot ang alas 6 nin pagkaaga. Okay na tabi, Nald? I-off mo tabi yan na Hello? Yeah, okay na. Go, pwede. Digdi. Hello. Go ahead. Yes, sa informasyon ka aray na kukan ako, garo ako na interrupt. Anyway, sa informasyon ka aray tabi pa ining si James Palima Liagcono kana barangay Gapo, nag-sixth placer siya sa ginibong Forester Licensure Examination kan Philippine Regulation Commission out of 1,574 na mga nagpakapasar sa ginibong Forester Licensure Examination. Siya ang nagpang-anom sa bilog na Pilipinas. 91.75% The best. nakuha kayo ni. Kaya dakulaon na probinsya ka na makuha niya ang siring na place sa licensure examination sa mga forester. Kaya magkapatunay ini, sabi ka sa ang panlawigan na ang albay, masasabing home of achievers dahil kadakol na mga matitibay na talagang nakikikompetensya sa mga iba pang mga probinsya. Kaya nakulaon man ang bagay ini sa probinsya kan Albay. Tinawan siya ng pabidbid sa Guniang Palawigan sa pagi ka resolusyon ni Board Member Attorney Melissa Bades Armedilla ang insentibo na sanggunian panlalawigan. Yan ba ang bongkaras kan informasyon digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas.
O di, yun natabi yan. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nakaka-proud man, nakaka-proud man na mga gibok yung mga estudyante buong Pilipinas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang kung nata day kita nakukulugan pagpigpuputulan kitang buhok. Ormagin mga tugang an sa tuyang kuko. Yung man nga dano, takot ang pagputol kibok makulog, daing pagurunting. Paharalabaan mga tugang kibuhok sa mundo. Maggayunon man talagang pagkaisip kan sa tuyang mahal na Diyos. Adi, imagine na kung ang pagputol kibuhok makulog, ay mang mapagunting. Aram daw nindo mga tugang kung nata. Ini po nangyayari dahilan ta ang sa tuya mga tugang na buhok sarong tabing klase pigmidbid siya o pigapod siyang dead tissue. Yan. Ang sa tuyang buhok mga tugang dead tissue siya. Nagibo mga tugang sa pigapod na keratin. Yan. Day po daw ni nervous system functioning ini ang buhok. Kung kaya day kitan nakakamati mga tugang nin ano manabaga kung ini po mga tugang pinagpuputol unless mga tugang nabulnoton mo. Ang roots kan sa tuyang buhok iyo mga tugang ang buhay na minakausanin pagkulog kung ini sa tuyang bubulnoton. Alagad kung sa pagi sa natabi ng trimming kay ni o cutting kan sa tuyang buhok, ini po mga tugang aramta na daing kulog. Yeah. Pareho man sa na po yan, mga tugang kan kuan. Pareho man sa natabi yan kan kuko. Ano? Ang kuko, pag binulnot mo, yan tabi mga tugang an makulog. Napagaraman, tabi na ang cell form base sa tuyang kuko, asin kan sa tuyang buhok, iyan po mga tugang dainin buhay. Gadan, alagad ang pinakapuon kay ni, konektado mga tugang sa tuyang skin. Yan, common sense man adi. Pero, yung man nga, dahil ka mo nagangalas kung nata ang buhok, mga tugang pagpiputol dahil kita nakukulugan, o ang purukan kukuta, dahil landa, tabi yan, mga tugang ta, klasifikado na, pigaapon kan mga eksperto, na dead cell. Gada na tissue, o dead tissue. Kung iyan makulog, harimate, paharalaba ang kita kibuhok, mga tugang. Ha, siguro, kung perang taon kang existing nabubuhay sa kinaban, mga tugang, kita ka boss, puro ngunyan mga tugang ang buhok, guyod-guyod, ade. Pwede nga, Paningit. piling ang buhok na nakabakpak. Naradarat na permita. Di nga ning pwedeng putulon mga tugang tama kulog. Paningit sa Morning Hirit. Iyan, mga tugang, ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Digdi po sa DCGB. O, text tabihan mga, ay, dakulong pala nini, o. Sandali lang, tapasadaan ta na muna iterak man kay ni, nasa tuya ng mga early texter. Good morning, boss! Ano, supig tara mo na nag-work sa gobyerno, may 13th month pay, ano kasarabay ang GO at sa BRHMC? Dahil mampigtao. May 13th month pay baga mga government workers? Dahil ko lang aram kung kasoarin. Anong tanog kang buhok pag nag-ugpa? Awara. Dahil man kitanog tabi ang buhok pag nag-ugpa. Di ba? Nga wala man tabi kitanog yan. Natabay tanog yan. Dahil man gayon. Pareho kang papel na extra paper pag dinulog mo. Dahil man kitanog. Sir, gariganado ang aldaw tangon yan ta si Ma'am Alexis ang news kan weather ha. Warang suspension ngunyan, grabe an oran, aday man po. Ora man. Ulokon po ako duman sa ang buhok gayon nakabakpak. Iya ba ka? Imagine mo, kung araw ka na ang buhok mo, may kang nakabakpak, taday pwedeng putulon, tamakulog. Herak man kang bumbero, barbero,
budak manicurista, kung wala sinang iyo mananggad migo adi. Kung ang buhok day pwedeng putulon, wala man tabi ki profesyon mga tugang na barbero. Sa Manila ngani, day na solusyonan ang traffic, makuapang taga Manila. Susko, sabi ni kansarong texter ta. Kung cashless na Sir Henry, dahil nakuta kita paipit sa eleksyon. No. Pwede. At your birth, Kaya wara na interesado as board of director kang Aleco, more days like yung mananggad. Nata daw yan mananggad. Pabati po sa sister ko na si Lynn Hile Cruz. Happy birthday po ngunyan. Happy birthday po. Si Lynn Hile Cruz. Happy birthday. Good morning, pabati po sa mga taga-barangay de La Paz from San Isidro Morante. Kagawad Isidro Morante. Yan, ha? Ano tabihin ang FB account ni Ma'am Alexis? In love? May na tabi kaan. Maurin ta kapaman sa ko. De gayud mo kon sisay ang taga. De nagayod maukod kung sisay ta magkaparandok ta pag nakatalikod. Iyo tabi, di ba? Imaginan mo na ang buhok na napuputol. Pirang taon ka sa kinaba na mabubuhay, di pirang laba kan salbatanangan. Magsala, bako lang bakpak ang daradara mo. Magsala, mga tugang, andaron mo, sako. Purpasan mo sana. Laugan kang buhok. Gari, isyo talaga. Dakulong kita mga tugang na pantik ang lawas ng ilaog ta sa sako ang buhok. Karen Ala, may dagdag na report. Good morning, Karen. Yes, GP. Good morning, tabi sa imo asin sa gabos na mga paraan tabay. Kantidad na 1.6 billion pesos ang executive budget na pigtagamas kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa masunod na taong 25. Ini ang napag-araman kan DCGB News sa pagpuon kan budget deliberations kan ni ang panglungsod kasuhapon. Anong nangyari kasapon? Nawala si Karen. Ako may ang connector diyan, may problema. Si Pading Al paminsan, si Karen o baka sa unit, no? Hello Karen. Yes, VP, hello. Go ahead. Hello. Ini ang napag-araman kan DCGB News sa pagpuon kan budget deliberations kan sangguni ang panglungsod kasuhapon. Ang mga sinabing tatagaman kan 1.6 billion pesos naan para suportaran asin makapag-supply nin mga pangangaipo sa salud kan syudad. Karen, nawawara talaga na wala. Dahil, ano ngunyan? Sisay ngunyan, ano ngunyan? Webes ngunyan, Webes ngunyan? Siya kasayin sa mobile. Wala talaga, Hello? Sige, Karen. Try ka na lang muna sa ibang try mo ulit, tabi, medyo nawara, tabi, sa imong signal. Perfect talaga ang pagkalalang sa atin ng Diyos. God is good all the time. Iyo baga? Totoo. Perfect talaga. Magyan ko ng buhok taday pwede putulon. Saro pa ang kuko. Parang pagkapot mo, kung ang kuko dahi pwedeng putulon. Jomar Bien, nasa linya. Good morning, Jomar. Pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Naiibang eksena sa plaza kan tabako ang may linggo niya na Pasko. Kumparado kan mga nakalihis na mga taon. Inian kinumpirmar sa DCGB News ni Eric Valeriano, ang tourism officer kan tabako. Dahil ang tema niyan kan mga dekorasyon sa Christmas Village sa Plaza kan tabako. Iyuan sa solar system Galaxy. Ang apod ninda kay ni Cosmic Christmas 2024. Sinabi ni Valeriano na arog kay ni ang naisipan nindang tema, hulita ang pagkamuot ni Jesucristo, bako lang ngayon nag-epekto sa
Kinaaban, kundi maging sa ibang parte sa luwas na Kinaaban, universal, as in sa galaxy pa, bilog na creation, bilog na sanlibutan. Kaya ini ang naisipan ninda na ipresentar sa mga mapasyar sa plaza sa Kansyudad kan Tabaco. Ngunya na panahon ng Kapaskuhan, mahiling ang mga dekorasyon susugay Valeriano. Ito bagang sa mga planeta, solar system, mga robots, kung ano-ano na may koneksyon sa kumbaga eksena sa kung maggiling kang sine na fantasy, sci-fi, science fiction, arog kayan yan mahiling mo rin sa Plaza Kansyudad kan Tabaco. Kaya tawanin doon ni Valeriano na ang Cosmic Christmas 2024 bubuksan tulos sa primerong semana kan maabot na bulan na Disyembre. Yan, BP Henry, ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan. Sige naman ang parakaraykan sa tuya ng mga mga park para po sa Christmas. Ano? Pagarayunan ngunyang kidisin, di ba? Pagarayunan kidisayan. Mga tugang magbabalikan sa tuyang sandali lang, bago kita mag-break, tabaka igwaking. Okay na ba? Okay na. Good morning kay Kuya Nongs. Maray na aga tabi, Kuya Nongs Meat Shop. Maray na aga, amigo. Ha? Kumusta lamang pan sa tuyang aldaw? Ha? Kuya Nongs, budak kay Chanena. Magandang morning. Tabi sa imo. Kuya Nongs Meat Shop. Saro sa mga donors tatabi kan sa tuya na Operation Daramayan para sa katanduan. Salamat, amigo, sa tabi na sa imong suporta. Ang mga bareta, masunod. Makalipas, mga tugang kan mga patalasan. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Si Pem Imperial sa pagserbisyo ay the best poon pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si Pem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa tumbanwag. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banluaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Pem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa tumbanwa. Si Pem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Pem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Pem Imperial na pataba ang Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa inyong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyan pong Nobyembre 28 aldaw na Webes. Gobyerno lokal kang Legazpi City mahagad nin tabang sa mga eksperto kang University of the Philippines o naghagad nin tabang para maresolberan ang seryosong traffic congestion. Nobyembre 30, 2024, suspendidong una o po Nobyembre 30, 2024, suspendido po ang pag-issue din guarantee letter kan DSWD Bicol. Sa lado nasyonal, Vice President Sara Duterte asin iba pang tauhan kinasuhan kan PNP. Resulta kan 2024 bad exams iluluwas sa Disyembre 13 sigon sa Korte Suprema. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu piglatag ang dahilan kan pag-aprobar sa ceasefire deal sa Hezbollah. Business News, mga Pinoy uminangat bilang top line ukay market. Health News, apektado ang mga vital organs kan sarong individual dahil sa polusyon kan paro sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Naghagad po nin tabang ang gobyerno lokal kang Legazpi sa mga eksperto kan University of the Philippines tanganing ma-address ang naglalalang traffic congestion sa syudad ni Legazpi. Sigon kay Legazpi City Councilor Luis Gutierrez, pamayo kan Committee on Public Utilities and Energy, poon 2023 kan ibusol kan city government ang pagtaoning prioridad sa pagkrear ng technical study as in planning group sa pagipagtabangan sa National Center for Transportation Studies as in UP. Sinabi ni Gutierrez na nasabing inisyatibo may katuyuhan na makapagkondusir ng pag-aadal na iyon masilbing pundasyon sa pagbilog ng master plan para sa traffic management as in masolusyonan ang magabat na bulos kan trafiko sa Legazpi City. At akod kay ni ipigbubusol
man kan opisyal na magkaigwan ni stakeholder summit para makakuha nin feedback hali sa manilain na concerned sectors magpadagos ang planning stage. Sa paagi kay ni matatawanan nin boses ang publiko lalo na mayor na apektado kan traffic situation sa palibot. Ipinag-oktaba mga tugang kan Albay Electric Cooperative ang district elections para sa District 5 sa Albay District asin nito sa programang AleConnect sa DCGB. Sinabi na ALECO Member Services Department Chief Joanna Kendi Apostol na imbes gibuhon ini sa maabot na Sabado, Nobyembre 30, sinibog ang schedule sa masunod na taon pagkatapos kan 2025 national and local election. Sinabi ni Apostol na dainin nakapagsumite kan Certificate of Candidacy kung kaya nagdesisyon ang manihamiento kan ALECO na i-reschedule ang district election sa nasabing mga lugar. Inisusugman sa National Electrification Administration Memorandum Number 2024-43 na minasuspende sa gabos na district elections as in Annual General Membership Assembly bilang preparasyon sa May 2025 national and local elections. Aramon ta mga tugang ang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas kasabay ang Mega Force Patrol. Fluvial procession gigibuhon sa kadagatan Campiodoran sa maabot na Disyembre 6. Report kay Jimmy Nazalita. Mga imahenin santo asin santa an highlight sa nagraraning kapistahan sa Piodoran kung saan ini ang Sulamenting Banwa sa Albay na duwaan patron Our Lady of Salvation asin Saint Rafael de Arcangel kung saan ang mayor na aktibidad Disyembre 6 isa sa gibo ang fluvial procession matinding aktibidad ini sa Banwaan kan Piodoran partikular sa kadagatan kung saan ang nakaprintera iyo ang mga religious activity kung saan ang bagay nini ipinag-aatang kan lokal na gobyerno sa panginginot ni Mayor Alan Arandia sa pagpasalamat sa mahal na Diyos asin mahal na ina sa mga biyaya asin kaligtasan kan mga taga-Piodoran orugna sa mga uminaging bagyo. Basado kay MD Ararimo Chief Noel Ordoña, dakulang paghahandaan isa sa gibuninda sa pagsabing gulping tao ini na madagsa sa pier sa Piodoran pagabot kan Disyembre 6 sa pagsabing 33 barangays kan Piodoran masabay sa fluvial procession. Kada barangay may patron na kasarabay sa mga lunadan pandagat. Apira kani kadaklan na mga parasira maiba mantang first time na ang patron kan Donsol Sorsogon o kaya mga barangay sa Donsol Sorsogon, Claveria masabay sa fluvial procession. Susog sa plano, alauna sa hapon isa sa gibo ang banal na misa sa simbahan sa panginginot kan Kura Paroko, Father Bong Sid. Pagkatapos kan misa, mapreparar na sa pier para sa fluvial. Pagabot alas 3, start na kan aktibidad sa kadagatan mantang tigalaoman alas 6 sa banggi balik na sa gilid kan dagat ang mga nagpartisipar sa fluvial procession. Isusunod naman prosesyon na kan mga santo santa digdi na sa kapalibutan kan munisipyo kan Piodoran gabos na mga santo santa iyo an pigalaoman na iyo an isa sa kasabay prentera sa prosesyon digdi sa palibot kan Piodoran asin pigalaoman ribong tawo an madagsa digdi sa Piodoran sa Disyembre 6 mantang Disyembre 7 iyo na ang mayor kapistahan kan Piodoran Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang suminakat na sa 1 billion pesos ang danyos na winalat kan bagyong Pipito. May kinaraman sa industriya kan Abaca sa probinsya nin Catanduanes. Inan datos na ipighiras ni Philippine Fiber Industry Development Authority, Catanduanes Provincial Fiber Office Sir Roberto Losuegro kung sa nasa 18 hektaryas nin tanuman nin Abaca ang nadistroso nakapareho kan 75% kan kabilogan na 15,000 na hektarya nin tanuman sa probinsya. Sinabi ni Losuegro apera ini sa enot na 500 million pesos na kantidad kan
danyos na iwinalat ni Bagyong Christine. Sigon kay Lusuegro, posibleng abuton pa ininin duwang sagkod tulong taon bago mag-recover ang mga mag-aabakas sa probinsya. Sa ibong kay nila kapag sumitirmanin plano asin rekomendasyon an PhilFida katanduanes sa endang sentral na opisina para sa rehabilitasyon asin tabang sa apektadong abaka. Dagdag mga tugang na bareta sa lado lokal. Karen Ala sa report. Mga project kan gobyerno nasyonal nagbubulos na sa Albay. Report kay Al Armario. Nagbubulos ng unyan sa Albay ang mga proyekto kan gobyerno nasyonal dahil yan sa esfuerzos kan ako Bicol ninda Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon katabang si Congressman Joey Salceda. Darakulang proyekto ang bigupo na niba sa unyan digdi sa Albay. Siringkan Legacy Hospital sa may dating BRTH compound, 20 stories na building, pigo po na nangunya nagibuhon. Mga patinampo, diretso naman ang construction, kasabay na ang mga road widening. Ang mga eskwelahan, may mga budget naman, napigalukar lalo na digdi sa Legazpi City. Kasabay pa ang mga bigaplanong water system o bigo po na naman ang mga water system. Sabay Binavista sa Sorcan, Legazpi City. Dakulang bagay ang tabang man ni Mayor Pido Garbin Jr. bilang Executive Director kanako Bicol dahil tawan man priority ang Legazpi City. Dakul pang mga proyekto sa barangay, siringkan mga pa-covered court na papakinabangan kan gabos. Alarmario, DCGP. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga bareta alin sa luwas kasabay mga tugang ang report ni Karen Ala. Kantidad na 1.6 billion pesos ang executive budget na pigtagama kan lokal na gobyerno kan syudad ng Legazpi para sa masunod na taon 2025. Inian na pag-araman kan DCGB News sa pagpuon kan budget deliberations kan sangguni ang panglungsod kasuhapon. Ang mga sinabing katagamahan nin 1.6 billion pesos na ini, iyo ang makapag-supply nin mga pangangaipo sa sektor salud kan syudad, mandang salado man kan disaster response, iyo ang matagamahan ang mga disaster response equipment, pati man ang dagdag na evacuation center bilang lakdang sa pag-antisipar sa bagyo proyekto asin programa sa mga elderly asin PWD, mabugtak kulang center para sa mga ini. Kasabay naman ang paggibo rehabilitation center bilang lakdang sa drug abuse treatment. Sa lado kan agrikultura, mabilugin mga dakul pang programa sa agri-fisheries asin agrikultura sa syudad, lalo na ang pagtaunin kalidad ng mga fertilizer asin farming equipments para sa mga paraoma. Mientras tanto, himayon kan sangguni ang panglungsod ang nasabing proposed budget sa lambang departamento kan city government kung magkakanigo na aprobaran ang proposed 1.2 billion pesos o kung babawasan ini. Karen Ala, DCGB News. Para mientras pong pupundohon kan DSWD ang pagtao pag-issue ng guarantee letter sa irarom kan assistance to individual in crisis situation program sa gabos na opisina kay ni pon sa Nobyembre 30, 2024. Inan sinabi kan ahensya asin ipinaliwanag na magapadagos man giraray ang pagtao ng outright cash o cash assistance sa daay malagpas sa 10,000 pesos para sa kwalifikadong beneficiaryo sagod sa Disyembre 13, 2024. Sigon sa DSWD Bicol, ang nasabing lakdang pigigibo basado sa mandato kan Department of Budget and Management at iba pang kaparehong lay para tawanin dalan ang annual liquidation na parte kan taunan na fiscal obligation. Dagdag pa, digdi na ang suspension at mataunin trabaho para sa matanos asin may handaan kaipuhan na dokumento para may proseso ang mga bagay sa mga service providers na nagtaunin serbisyo sa mga kliyenteng nakaresibi nin tabang sa pagikan guarantee letter.
Joshua Bino, mga tugang may dagdag na report hali po dyan sa luwas. BFP Regional Office nagpatanid may kinaraman sa mga personang pigagamit ang sendang ahensya para magsulisit nin kwarta. Uya po ang report. Nagpalawas ni advisory patanid sa publiko ang Bureau of Fire Protection o BFP Regional Office 5 kung sa'yo nagkataunin nin warning may kinaraman sa mga baku makatotohanan na mga aktibidad. Pinaiimbultuhan ni nagkapirang mga individual na nagpapamitbid representative kan Bureau of Fire Protection Region 5 ang mga dahi panamitbid na mga individual na ini. Iyon na pag-araman kan BFP na pigagamit ang pangaran ni Fire Senior Superintendent Achilles M. Santiago, ang Acting Regional Director kan nasabi ng ahensya. Susug sa napag-araman kan BFP Region 5, pigagamit ang pangaran kan sendang direktor na pang-solicit ng kwarta na pigasabi gagamiton para sa medical mission as in relief operation, aligado para sa mga biktima kan o minaging mga bagyo. Siring man, gamit ang pangaran kan direktor nang kukontak nin mga potential bidder sa mga financial transaksyon sa irarom kan opisina kan BFP Region 5. Kung kaya nagpalawas din patanid ang nasabi ng ahensya, piga iinformeran ang publiko na ang BFP Regional Office 5 dahil nagasulisit din kwarta o anuman na klase ni na financial transaction kasi rin kay itong paagi. Susug sa pahayag kay ni ang gabos na mga opisyal na transaksyon as an announcement kan BFP Regional Office 5. Iyon tigibuninda sa paagi kan tama, lihitimo asin magkakanigong paagi o kaya proseso. Kung kayan patanid sa publiko, kung makainkwento nin siring na aktibidad gamit-gamit ang pangaran kan direktor, tulos sining ipaaram sa mga opisina kan Bureau of Fire Protection. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Land Bank nagtaonin ayuda na kwarta sa lokal na gobyerno kan Malilipot Albay. Report kay Jomar Bien. May pahabol pang ayudang mariresibi ang mga naapektaran kan Bagyong Christine sa Banwaan kan Malilipot. Ini matapos na magdonar nin 100,000 pesos ang Land Bank of the Philippines sa lokal na gobyerno kan Malilipot sa naunang pita na katuyuhan. Kada kagingal daw, rinisibi mismo ni Mayor Sinon Volante ang 100,000 pesos na cheque hali sa Land Bank of the Philippines na gagamiton bilang dagdag na ayuda duman sa mga naging biktima o naapektaran kan Bagyong Typhoon o kan Bagyong Christine. Sinabi ni Mayor Volante na makikipagkonsulta siya ngunyan sa mga department heads as in opisyalis kan lokal na gobyerno kan Malilipot tangani na maraman kung sa ina programa kan lokal na gobyerno ilalaag ang financial assistance na ini na nakuha kang LGU hali sa Land Bank of the Philippines. Yan ang report, Yomar Bian, DCGB. Oras Pilipinas, 6:21 in morning. Magbabalik kami para sa mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, pero may kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, 10:00 hanggang 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito, digdig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde
Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:28 nin pagkaaga. Baretang yan sa Lado Nacional, nahampang po sa kasong direct assault, disobedience, as in grave coercion si Vice President Sara Duterte, as in iba pang tauhan kaini sigon sa Philippine National Police o PNP. Sigon sa PNP, nasangat sinan ng reklamo sa Quezon City Prosecutor's Office kontra kina Duterte, Vice Presidential Security and Protection Group Head Colonel Raymond Dante Lachica, as in iba pa. Nag-ugat ini sa nangyaring komosyon sa pagbalyo sa Chief of Staff ni Duterte na si Attorney Zuleika Lopez sa Veterans Memorial Medical Center hali sa House of Representatives Detention Center kan weekend. Magigiramduman na cite in contempt si Lopez kan House Committee on Good Government and Public Accountability, as in pinag-orden na madetiner ni 5 aldaw alagad pinalawig pa nin 10 aldaw. Daing nare-receiving seryosong patakot sa buhay si Vice President Sara Duterte ang Philippine National Police o PNP. Inan sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo apesar sa pigasabing patakot sa buhay kan Vice Presidente. Sigon kay Fajardo, kung nagbaman ng patakot sa buhay ni VP Sara, dapat tulosin ning maipaisi sa Vice Presidential Security Group na iyuan nakatuka sa seguridad kan Vice Presidente. Sangonya, nasa 300 na o sobra pa ang soldados na security detail kan Vice Presidente sa aram kan BPSG. Mientras na ingkaso man, may patakot sa buhay ni VP Sara, magtatarabangan ining i-validate ang mga security forces tanganing maibugtak sa peligro ang Vice Presidente. Mga tugang planchado na ang nagkapirang kasunduan sa pagultanan kan Pilipinas as in United Arab Emirates o UAE na parte kan nagpapadagos na pagpakusog kang relasyon kan duwang nasyon. Piglaoman na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagpapautob kan bilateral agreement sa saindang pinirmahan ni UAE President His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan sa iyang sarong aldaw na pagbisita sa nasabing nasyon. Nagkapira sa mga kasunduan iyoan may kinaraman sa kultura, energy, transition, legal cooperation, artificial intelligence sa sinibapa. Nakabalik na sa Pilipinas si PBBM pasaudmang aga. Asin sa iyang mensahe, inistorya niyang pigpasalamatan man niya si Al Nahyan sa padagos kaining suporta asin pagtabang sa mga Pilipino. Ibinalik man kaini ang pasalamat sa mga Pilipinong nagtatabang sa pag-uswag kang United Arab Emirates, dagdag pa kan Presidente. Iluluwas sa Disyembre 13 ang resulta kan 2024 bar exam sigon sa Supreme Court. Sinabi kaini na ang resulta ipapahiling sa lead wall sa laog kan courtyard kan Supreme Court main building sa kahalabaan kan Padre Faura Street sa Manila. Ang mga gate kan Korte Suprema bukas alas 12 ninudto sangkod alas 6 nin banggi. Ang gabos na nakalaog sa courtyard kan Korte Suprema isa sa irarom sa security inspection. Mantang ang listahan i-upload sa Supreme Court official website as in social media page. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas. Makalipas lang po kayo ni GB News Express. News Express. GB News Express. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail always na ang syudad, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, piglatag po ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang mga dahilan kan pag-aprobara sa ceasefire deal sa Hezbollah sa Lebanon. Sa televised address ni Netanyahu gikan sa Tel Aviv, sinasaro niyang ipiglatag ang tulong pangenot na dahilan kang ceasefire na magbebenepisyo sa Israel. Enot, iyo ang pag-focus kang Israel forces sa Iranian front. Ikaduwa, tanganing mapakusog ang sa indang military forces as in equipment na nagtatao sa iyan in advanced weaponry o magpapakusog sa sainda tanganing makumpleto ang saindang kamautan at sin ikatulo ang detaching o pagsiparar kan front kan gyera gikan sa Hamas na nagpressure sa Hezbollah para atakihon ang Israel. Magkakatabang ini para maibalik ang mga bihag. Ipinahayag ni Netanyahu na sa iyang obligasyon iyon maibalik ang 101 na bihag buhay man ugadaan asin para dagos nang ma-eliminate ang Hamas. Magigiramduma na alas 4 rin aga kasudma oras sa Lebanon naging epektibo ang ceasefire na nagtapos sa sobra
sarong taon nagyera sa pagultanan kang Israel asin Hezbollah. Sirarom kang kondisyon kang ceasefire agreement. Ang Israeli forces ma-withdraw hali sa Lebanon sa laog nin 60 días. Mantang ang Hezbollah forces iyo man ang sa salidahan kang Lebanese Army forces sa sur kang nasyon sa laog man sa magiging aksyon kang Hezbollah. Kung sagod no arin madurar ang nasabing ceasefire deal. In kaso man na magsuhay sa kasunduan ng Hezbollah, senda ining aaksyonan. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, digdi po sa GB News Express. Business News. Business News. Ang mga negosyanteng Filipino na may income na average na 39,000 pesos kada saro, hali sa benta kan segunda mano ngunya na taon na naging dalan para makaposisyon ang Pilipinas na makasabay sa top 3 market for earnings sa nasabing platform. Inumaw ni Carousel Philippines Business Director Shine Resurrection ang Filipino community sa pagkugos ng produktong segunda mano. Sinabi niya ang pagpili sa pre-love items dahil sana nakakatipid sa kwarta kundi nakakakontribuer sa environmental sustainability. Sinabi ni Carousel Regional Head of the Goods na si Jingshi Pe naan sa indang obheto iyon gibuho na maging accessible and sustainable living mantang nababawasan ang environmental impact. Ramon tadao mga tugang ng istorya may kinaraman sa health news. Nasa linya po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Air pollution sa forma kan mga pinong-pino o fine particular matter o PM2.5. Peligroso sa salud sigon sa mga health experts sa kinaban. Ini dahil ini pwedeng maging kausa ni strokes, diabetes, helang sa puso, cancer sa baga, asin iba pang respiratory diseases. Sigon sa World Health Organization, may epekto man ini sa salud ka mga bago mamundag o namundag pa sa ng umboy. Sinabi pa kanahin siya na ang air pollution nakaka-apekto sa mga vital organs ni sarong individual. Asin base sa records kan WHO, 36% ang nagadaan dahilan sa lung cancer, 34% ang dahilan sa stroke, asin 27% ang nagagadaan dahilan sa mga helang sa puso na pinalala kang polusyon sa paros. Abiso ka mga eksperto sa salud sa publiko, asin sa mga gobernantes na seryoso ng pagmantinir kan malinig na paros, tanganing may bitaran ang mga helang na daradara kaini. Health News from Newsbase, Mardela, Daingiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nasa linya po ang Pag-asa kasabay si Alexis Rui Vivar sa Kamugtakan Kampanahon. Bale po, magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, munyang aldaw, shear line ang nakakaapekto sa sirangang bahagi ng Northern Luzon, as in ang Intertropical Convergence Zone naman ang nakaapekto sa Mindanao. Bale, ang weather na expected natin dito sa Bicol Region ay itong bahagyang mapanganuron, sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulong pagburan at pagdaguldol as in pagkikilat na amon mamatian sa intirong Bicol Region. Maluya sagkod sa moderatong paros na hali sa norte sirangan ang iiral sa buong Kabikulan na may banayad sagkod sa katamtamang kusog ng pag-alon. Tigatay ang agwat ng temperatura ng aldaw dito sa Albay ay maabot ng 25 to 31 degrees Celsius. Ang aldaw ay sirang ng alas 5:50 at tiyan, asin masulnok naman ng alas 5:16 sa hapon. Bale po sa ngunyan, wala pong time monitor na bagyo or low pressure area, pero meron possibility po na mag-form ang isang low pressure area karani sa Eastern Visayas and Mindanao within the next 5 days. So itong likelihood na itong LPA na possible na mag-form dito sa may Eastern Visayas is low ang kanyang possibility. Yun po ang latest sa ating weather forecast. Tingin po si Alexis River ng Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang iyan po ni Talyes kan mga darakulang bareta ngunyan pong alaw. Sinurat po sa Newsbase ni the News Director Mar de la Cruz.
Angel Mostazas and Jenny Baleran, Sering Man, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa inyong nadangog ang GB News Express. GB, garantizadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number one. Always at your service. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy, trabaho. Tabi sa mga gustong magtrabaho dyan, o po mga tugang, may mga job opportunities na pwede po nindong applyan. Digdi po sa tuyang syudad, digdi po sa lalo na matrabaho po kamo dyan mga tugang sa LCC. Yan, ha? Matrabaho kamo sa LCC warehouse. Yan, ha? Ang mga posisyon tabi nangangaiponin 20 na delivery man at buda 15 na picker. Require ko ng trabaho kan picker para purot gayon. Pagka-deliver, ihulog, pupuruton. Basta, yung tabi yan ha. Nangangay po tabi nin 20 na delivery man, 15 na picker. Ha? Ang requirements tabi, dapat igwa kamo kan diploma, resume, birth certificate, as in barangay clearance. Lalaki po ang kinakaipuhan. Yung manangga, dapat lalaki ta. Siyempre, delivery man. Obviously, man yan, lalaki. Tapos, para ina picker, doon ako magabat iyan. I mean, may baka. Di ba? Kaipuhan tabi. Pang lalaking trabaho tabi ini. Tabi, ang lalaki tabi ang kaipuhan, at least high school graduate kamo. Tapos kamo sa high school, 18 hanggang 45 anyos ang edad. Yan. Mag-apply po directly sa J2K office sa second floor sa JRA Building, Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Hanapon po si Miss Cha. Yan. Kung bako tabi, mag-apply sa 0930-786-1263. Ulitin ko po So LCC tabi nangangaiponin nangangaipo tabi nin ng mga trabahador. Sabi baga ni dating Presidente Digong, trabahante, mga trabahante. Naibubog tagtabi sa LCC Legazpi Warehouse. An kaipuhan tabi na mga posisyon, iyo po an delivery man 20 ang kaipuhan, wala tabi picker. Requirements, resume, diploma, birth certificate, as in barangay clearance. Lalaki po dapat. Siyempre, pang lalaking trabaho ini, high school graduate. Yan. 18 hanggang 45 anyos ang edad.
mag-apply po sa J2K office sa second floor kan JRE Building, Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Asin hanapon si Miss Cha. Yan. Sa mga gusto tabi na mag-inquire muna, mag-text o mag-call tabi sa 0930-786-1263. Okay? When it's midnight. O yan tabi mga tugang sa mga daing trabaho dyan, o tamang-tama, mapasko. Mapasko tabi, mga tugang, makakaibag ko lamang kamong income. Mga daing tabing trabaho dyan. Okay? Sige! Baretang Kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit, konsuelo lang ini sa morning hearing. Aramon tadawan, baretang kulalapnit. Ukudado. Si Isay daw ini. Nindo. Ukudado nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Ang balitang ito ay masama. Huwag tulan. Tama. Dahil po dapat na pangarugan ng istoryang ini. Lalo na po sa mga aki pang nagdadangog ngunyan. Hindi po sa tuyang programa habang nakaantabay sa saindang mga haron. Ani ba? Nasa eskwelahan na so iba Alas 7 na. Ay, alat ko na. Ano palang si istorya? Ano palang si istorya? Ano palang si istorya? Joshua? Sending na. Ano na? Naset ko na. Okay na yan. Sige, ano nangyari? May sarong trabahante sa barangay? Aso naglaban sungay? Opo. Lahat palang kayo ni so, may bulong ba na pamungpong sa sungay? Ito. Di na pong kibuyo. Di na pong... Paguna pala ni Busing, siya na ang kapitan. Correct. Pangyari sa Maabaka. O ano nangyari, Digdi? Sisay daw ini. Nahaloy ng trabahante sa sarong barangay. Sa kahaluyan, halaba naman ang sungay. Oo, siyempre, medyo nag-uurag na sorry sa term, bako tama ito. Medyo nagtitibay na. Malanit na makataram. Oo. Nagarupaguna sa sadiri niya, iyon na ang kapitan. Baka may kwan siya, may pinaghugutan. Baka. Lalaki ba to? Babae. Ay, kaya man. Bata. Wala lang. Naisip ko lang. Baka may something. Kasi siyempre, kung kuwang ka, nagitibay-tibay ka dyan, gari daog muna sa pamayo. Gari ka na naman, kuwan. Gari may something. Alam ko na. Diba? Gari kuwan siya. Gari feeling. Baka feeling niya siya so first lady. May nagpapatibay ng loob. Ang pag-ibig. Ano ito? Bako may kantakaan? Tibay ng loob kung may pagsubok man. Ang kailangan mo'y tibay ng loob. Hindi. Ano ito? Ano ito sa kasugpon? Maluya naman. Di pa kaya ako namamahaw. Ano nangyari, Digdi? Ini kaya si Madam. Aloy ng trabahante man sa barangay. Nagkapirang kapitan naman ng uminagi. Pero ini, mantinido. Kundi grabe na ang gulo-gulo sa iya. Kan mga pag-iriba. Pati na ang ibang kagawad. Takon umasta ini, mas malanit pa kay kapitan. Ay ba man? Uy, sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng Marayo ng DJ. Sino siya? Ang lakas niyang magsalita. Ang lakas niyang... Sino siya? Salbata ng buhay tayo niya. Pag nagdadangadang na dahil masabi na sa mga pag-iriba. Turul-tul na ngaya kamuta. Uyo na naman niya, singaspakan. Ngaspakan?
Sino siya? Ang lakas niyang gumiling, ang lakas niyang magsalita. Sino siya? Ano, sala. Sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas magsalita, at lakas ng kanyang mukha. Ano ba yan? Dahil dapat ining kipalampas. Pati na ang mga kagawad, kikalaban. Sarong beses, biti, may nakadangog. Pero dang oragon ining si Madam. Grabe man si Madam. Pigsugo na da sa barangay kagawad. Na magdali-dali ng magsabit kan pigahagad niyang listahan. Tabis ka man ngaya, Madam. Aday, ngaspa ka na tunay. Baka nga nakakalingaw ka. Baka nga turugan, mata na, tabako ka man nini, opisyal. Ano siya? Ako talaga, medyo may napaparong ako eh. Gari talaga may napaparong ako. May napaparong ako na tatagari ini. Sino siya? Ang lakas ng dating. Posible. Ano? Posible mananggat. Gari may naparong ako eh. Gari napaparong ko. Gari balsamo tigre. Okay. Oha. Yes. Joshua. Next Judy. Goodbye. Goodbye. Sino siya? Ang lakas ng dating. Ay, Barretan. Ano ba yan? Bueno, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Mga tugang kay Puan po para magmangatay kay Puan na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa protection asin para sa proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ini sa pagtaon ng proteksyon. Siring man, natatabangan kayo na pwede kayo matabangan na mapugulan ang paghubag kang atay. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray tabi na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright, sige. Alas 7 na ugaring, maparam na kita. Mga tugang, yan naman na 7:30, mag-restoryahan kita sa Anhapot. Mga tugang sa DCGB. Salamat kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't help. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo.